Um, a pakhatnak ah hi atu lio ralhrang pawl dohnak ding le kan ram atu nai bantuk i khi van sersiamnak ding tiang khin van i ti selaw kan nih kan duh ning ahcun 2022 ah hin cun CNA bak lawng hi thongthum tiang khi um ko seh ti khi kan duh pakhatnak ah. Pahnihnak ah atu bantuk i CDF siseh cucun uh, village um, ke security uh, force kan hei ti hna le khat le kam cun ke um, P2 kan ti la maw Jezua P2 pawl ke khi hna he phone khin um, thonghra hrawng tal cu i nei si ti khi uh, kan khuaruah ning cu si. Le atu i atu tiang i train tha te kan tuah cang mi ah hin uh, a percent lawng ka chim lai. 40% hi cu atu hi vai a pahnih fonh cun e kan tu duh mi 40% 35 to 40% hi cu minung thazaang cun kan tlin cang. Ah, more than that. Okay. Si. E amah velte tu cu atu hi uh, Covid hong si. Cucun Covid zong cu kan ṭih pah cio hna, kan vei pah cio hna le cucaah cun khi training hmanh kan duh in kan i pe ngam hna lo. Le uh, atu kum chungah hin kanmah CNA zong hi atu 40% hi cu kan i ṭi kho lai. Cun vai pawl hi CDF le Village Force ti pawl hi cu 70% hi vai kam ko. Ke vai nih Pathian nih thlawng kan chuah sala caan nih an kan pek khawh. Ve atu pulrai hi tlangrai pi hi tlawmpal kan van ti khawh hin cun minung thazaang lei cun cucu kan tuah khawh lai tiah khin uh, ve confident kan ei bak. Kan minung pawl umtu le kan mipi pawl umtu ning ah. Cun a pahnihnak ah cun arms kong ah hin he pehtlai hin khi kan chambau ngaingai ko rih. I a bikin uh, CDF pawl hna cu khi zei kan ti la uh, zei khi automatic vai rifle assault pawl kan ti la cu te. Khi pawl ngaingai hna cu vai kan ti vai khi CDF ah hin phun hin um cu phun khat hi cu khuachung bak am kho ti lo i ramtang i ummi a cheukhat cu tha tein training kai ko nain uh, inn ah um kho ko rih mi khua um kho ko rih mi ti khin um le. Cucaah cun ramtang an umnak hi cu an i kilven lo cu nga lo kan ti le hi pawl zong hi khi tlawm tete tlawm tete khin uh, vai hriamnam tete hi uh, zung khat hnih tal nei lo si kho lo ti khin uh, kan pek ve hna. Kan pek ve hna le cucun a vai couple bantuk an si caah hin an har ngai ko le cucun ral kan i kah zong ah hin kan van eh, kan van i kah taktak la kan van ti ah hin zei kan ti la khi hmun khat ah kan si hna le khi vai kan i cawh ko hna cu. Vai hin thalpak thalphir vai automatic len na ci deuh hei ti bantuk khin cuti cun kan kal hna le uh, thil pakhat khat a chuah i tawng su lo van ti hin training ka he kai lo he an hong chuak ko ke zathum zali hna kan chuak. Khati pawl kan hong um le cuca cun arms le ammunition kong ah hin cun kan herhmi i CDF he kanmah he fonh cun 10% kan tling rih lo. 10% kan tling rih lo. Le cu tikran kan um le asinain kan dihlak in automatic kan i tlaih dih lai tinak kha si lo le uh, vei zong uh, um, thalpak thalpi he van ti van vei van fon ah hin cun say 20 25% hrawng cu um, kan nei kan ti lai kan nei kan ti lai le biatak tein uh, kan hawl kan zalh cuahmah kan kawl cuahmah le a tum le tlang in kan kawlnak um pakhat pahnih kan kawlnak um le cuti te cun atu hi kan kal cuahmah lo sile a tawinak cun minung cun vai khi kan i tinhmi 40% 22 ah hi si kan timi hi 40 to 50% cu kan tlin cang. Am cun 10% hrawng lawng hi kan nei rih. A si ahcun dawnkhantu chim hlan ah khan zei ruang hlah kan te hrum lai timi ka zumhnak kha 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 a biapi ngai rua tiah ka ruah. E atu lio Kawl pawl Kawl miphun pawl an history zoh ko law Kawl miphun ngaingai nih meithal tlaih in cozah kan do timi hi kanmah kan chan chungah um bal lo. Unu Ne Win nih ana a tingka lio khan unu te kha chikkhat cu an hong tho. US nih an rak bawmh hna. Asinain kha lio ah khan Kawl mipi nih hin ralkap uknak hi ve a kha maw a thlum maw a zei maw tiin rak thei lo le mipi nih an rak dirhpi hna lo. Cucun ideology war kan rak ti le communist pawl an rak tho. Le kha communist pawl kha khi communist kha an rak uar lo ngai khi zeikan ti la an rak ve hna ruangah ramri ah an va ben khawh hna. Le kha ruangah khan tutan cu si ti lo in 80 le kum riat lio zongah a hong sela khi Kawl miphun pawl he ABS lawng nih thaw an hruaitu taktak ke thawh i vai ral kan do la ti um bal lo. Le tutan ahcun si loin mipi nih kan thimmi hna chung bak i an hruaitu hna taktak pawl nih CRPH ti khan van tuah, NUG ti khan van tuah le cu nih cun ralkap bak conventional army kan ti ko lai ralkap taktak bak kan tuah lai le cucaah cun hi ralhrang kan doh hna lai an ti tikah hin hi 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 khi van chim ka duhmi cu thil me thil hme te khi si lo i ralkap pawl kawl ralkap pawl an khuaruahnak hrimhrim ah hin kanmah tlangcung hriamtlai bu pawl nih hin khi zeitik hmanh ah an capital a simi an myudaw a simi an cozah khi khi threat kan ti la maw kan chingcho kho hna lo an ṭhutdan khi kan va hngir piak kho hna lo le cucaah cun kan buainak cu kanmah ram chung te lawng kan buai le cuticun anmah an central pi taktak an hmunpi taktak i khi an cozah mechanism pi khi kan va hnin kho bal lo. For example ah pek ka duhmi cu bana bia wa khi zoh ko khi anmah wa state chung te ah khin independent country independent state bantuk in um ko nain atu in Naypyidaw i cozah khi a hnin lo. Cucaah cun khiti khin um ve ko le vei tein tlawmtam te khin Naypyidaw khi cozah le khi an kal kho ve ko. Asinain tutan cu atu i kan i tinhmi NUG kan i an vei van i tinhmi pawl van vei pawl kan zoh tikah cun atu vei hrim khi Naypyidaw i a ṭhu cuahmah mi amah le mah cozah ai ti ve mi khi ralkap khi an hram an hram tiang bok ning kan cheih hna lai timi khong si tikah direct in a cozah mechanism pi a cozah ṭhutnak pi khi an va hninh tikah hin cu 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 target taktak ding cu khi khi a rak si. Hi 2006 7 8 hrawng hrang ah EAO chung zong ah hin ka rak chim lengmang. Kanmah tlangcung hriamtlai bu zong ah Naypyidaw target kan tuah dingmi strategy um lo an cun si kho lo ka rak ti lengmang mi ka si le. Cucaah cun atu cu kan strategy hrim ah kan target pi hrim khi vai khi a si tikah Naypyidaw va hninh khi si tikah Naypyidaw va ṭhuat si tikah khi kan tei hrim lai ti kan van tinak khi si pakhatnak ah. Pahnihnak ah tei khawhnak ding ah hin zeini hlam van kan donh cem van ti a si si ahcun atu bantukin kha ram le miphun ca hin kan lungthawh hi a rak har ngaingai. A cheukhat minung lo hna le cun ka timi cu Chinmi nih Chin miphun nih hin kan lungfah hi a A din tuk rih. Miphun dang kan lo rih hna lo. Kawl nih an kan uk. Kawl nih duh paoh in kan tuah. Kawl van timi hmanh cun an van i hlum hoi rih le ralkap nih duh paoh in kan tuah timi hin kan lungfahmi hi a niam tuk rih ti khi an rak ti tawn. Asinain tutan ahcun kan lungfahmi hi a hmin cang. A hmin cang tikah minung thazaang cu atu nai ka van chimmi kan i tinhmi Chin miphun chungin ral do dingmi thong 13 kanmah CNA taktak i ahhin thongthum CDF Village Security Force kan timi in fonh in thonghra thong 13 kan cawk ve lai kan timi hi atu hmanh ahhin a milu in hitin van rel taktak ahhin cun 60 hmanh kan phan. Asinain khattelei kam ah khi kan herhmi hriamnam cu 10% hrawng hrang lawng hi fill up kan i tuah khawh rih. Le cu caah cun atu lio cemmi kan herh cemmi cu dawnkhantu i kan neih cemmi cu kan herhmi hriamnam cu hriamnam a chuah khawhnak ding ca kan herhmi phaisa hi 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 a um phot a si si cun ralṭhatnak cu ralṭhatnak nih hrin thluahmah le hriamnam cu hriamnam nih a hrin thluahmah lai le a zakhat kha kan ti lo. Za 20 maw 30 maw 40 maw kan i ti khawh kan cun a dang a tangmi kha cu kha rila nih khan ral kut sin ah kan va lak khawh ko hnga. Cucaah cun thil pakhat cu a hram kan thawknak dingah sipuai pakhat zong kan tuah dingah a hram kan van thawknak ding kan neih lo cu ai thawk kho bak lo. Le cu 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 nihin ni hin kan herhmi si ko. Mipi lungthin ka zoh. Cu hlan ahcun vai khi Kawl miphun zong ka zoh hna le khi ralkap khi anmah an camp in an chuah tikah khin an hei chuak la hohmanh i zen rel lo. Atu cu an camp in pe khat an chuah ahhin an information vialte kan theih dih. Man le in motor cuzat in ralkap an hung chuak ti khi Camp Victoria hin minute 5 chungah hung phan dih. Cu ka an phan cang. Cu ka an phan cang. Mungzua hlei kan van lonh cang. Cu ka an phan ah eh an nih bom an puan hnawh cang hna. Kan theih viar. Le cucaah cun atu lio ce kan herh cemmi cu hi tluk kan thathawhmi i nunnak thapi rian kan ṭuan la an ti lio ah khan kha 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 a hram van bunh piak a hram van ser piak nak hermi thilri pawl zat piak kha a si ko rua tiah ka ruah. Kai lawm. A ṭha. Atu zong kan i tinh cuahmah mi cu um, nihin ni hin vai cozah um ti lo. Ralhrang lawng si. Cun anmah le anmah cozah ai timi ralhrang pawl zong nai cu cozah taktak cun ingsong a sui ah caretaker government ti phun an ti nain um, khuatelei taktak ah hin Ocho Yanria administration mechanism hi an bunh kho bak lo. Le cu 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 kanmah nih biatak tein kanmah tu lei nih van lak i biatak tein tuah kan i tim. Le cu tuah khawhnak ding ah cun atu um, kanmah Chin State chung in thim hna MP hna seh cun political party political party kan ti tikah hin atu ralhrang do ding in kanmah he policy ai khatmi political party pawl cukho cun CDM a tuahmi pawl le vai CSO civil society pawl kha phukhat kanmah CNFT hin atu hi Chin Consultative Interim Chin National Consultative Council dirh in Chin State Government tiang khi Interim Chin State Government tiang khi tuah ding kan i tim. Cu i a rian ding cu atu bantuk hi AA te hna pawl i an van ti cuahmah mi khi van ti ding khi si le atu lio dirhmun ka zoh tikah khuate lei ah cun in thok hmasa hau le khuate lei ah cun 1 2 3 ah cu interim Chin State Government kan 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 van ti khawh cun a nung colh lai. I khuapi hmanh ah hin a bana bia kan hnulei ke nan van theih cio ko lai Thantlang ah palik bawi an ṭhuat tikah Thantlang hmanh khi khi an sut tung simi GAD hmanh khi a cawl ti lo. Kha bantuk khan van ti ah hin khua chung ah an teh khuapi chung ah an teh kan bunh kho hnga maw ti ah hin bunh khawhnak hin a kan fak deuh vak kan van cawl ahcun kan bunh khawh colh fawn lai. I a harmi ah hin ka hmu lem lo. Amah velte kan capital simi Hakha tu ah hin cun kan van i nor deuh a hau rih lai. Cu lo dang khua ah hin cun kan bunh khawh lai. Cucu vai confident ka nei mi si ko. Atu khuate zong ah khuabawi um lo. CDF nih mino deuh nih an hruai hna le khua upa tu nih khan an kulh hna. Le cu ti cun atu hi khuate lei pawl vialte hi uknak lei, khuakhannak lei, zeizei dang pawl vialte zong hi anmah nih um, an tawlrel dih ko. Abana bia hei chim u sela Lungler hna ah khin Kawl ralkap an kemh cum ko nain zan tlang pawl vialte khi covid kong ah seh zei kong ah seh sela zan tlang CDF nih an lak dih ko. Le Lungler ralkap Kawl ralkap pawl tu hmanh nih khin vai kan eidin a hon sual ahcun an ket kha an kan on piak nak ngan ti le khuami tu hna khi biam van cah hna ti bantuk phun khin atu kan dirhmun cu si. Le cu caah cun cu caah cun a khi a harmi khi si lo. Khuate lei ah hin vai nih cozah nih an neimi khuabawi hi vai Falam, Thantlang, Halkha keimah ka banh tawk. Matupi hi hna an nei ti lo. Kanmah nih atu CNF le CDF CNA le CDF kan ti ma CDF le CNF khan hna nih khan okay kan hruaimi hna pawl nih khan an kalpi cuahmah ko tu hi. Khuakhan lairelnak mah le khua cio mah le tlang cio khuakhan lairelnak zawtnak in siseh ke social kan hei ti le health lei siseh education lei siseh kan kalpi cuahmah ko. Le cu ca cun kan hnulei Facebook zong nan van hmuhmi Vanzang hrawng Tlanglo hrawng zong ah atu ah vai private in school vai sianginn van tuah cu sianginn zong ah cun Chin National Flag bak an tar la cu ti cun kalpi thluahmah ko. La kha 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 atu cu kanmah atu nai ka van chimmi interim Chin State Government a van chuah ha cun ke within one month chungah khuate le ahcun kan nunter khawh lai. 1 month to 3 month ah khuapi tu hi tlawmpal cu ai kan pawngkam na hi cu ka ngamh ko. Halkha vialte tu hi cu vai anmah zong nih hin biatak tein ven cu ni tim. Si. Tha tuk. Mipi biahalnak pakhat ka van chap ta rih ko lai kan lanh sual lai caah khan. I atu hi te atu ah hin training hna hi nan i pe cuahmah peng ko ti hin kan theih si i training hi a dih ti um te lai maw? Zeitik ah khin dah atu i ram pumpi huap in ral kan tho taktak civil war taktak bantuk hi a chuak kho ding si maw? Asilo atu bantuk te i hmun kan kip i rak i doh mi tete dah kan i rinh ko lai. Hinak fak in ram pumpi huap in kan i ready cang. Ral kan tho cang ti hi a va si kho te ding si maw? Hi hi zeitin dah a si ding ding si timi kha na van kan chim kho hnga maw ti si. Si. Um, kan hnulei CNN he interview zong ah khan conventional civil war chuak kho la maw an ti le within months a kum zong rau la lo a thla chungah ti khan ka rak leh hna. E nihin ni ah hin ke civil war kan timi ah hin ke Syria bantukin thlang le chak kan i kap hei ti maw khat le khat le kan i kap ti khi si lo in guerrilla warfare urban guerrilla warfare timi in kan kal te lai. Ke hmun kip ah khua kip ah anmah le si khawh tawk cun ra kan tho lai. cu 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 Kawlram i a hung chuak dingmi atu Union of Burma chung a hung chuak dingmi war ke ke ka hmuh ning ahcun khi chaklei thlanglei i kah ti si loin a hmun kip ah hin phu hnih kan i kap lai. Cu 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 Kawl ralkap le Kawl ralkap a ṭanhtu hna population kan tuak si si ahcun 5% hrawng khat le kam si lai. A tangmi 90% hi khat le kap kan si lai i khua kip ah kan chuak lai. Cu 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 Kachin pawl siseh, atu CNF siseh, a dai kan timi Yakhain tiang zong chuak lai. Cun vei ah Karenni kan hei ti le Kaya ti nan theih deuh lai. KNU kan ti hna le KNU khi vei he Karen he Pakhu he Rangoon he Mun he Taningtari he khin an vai tlai vir ve. Kan nih nitlak lei nih hin Sagaing he Magway um, Taing he Kachin lei nih anmah Kachin Sagaing Ṭhet Mandalay Siantu hi uh, anmah Sianram chung khin tlawmpal an buai deuh. La cu caah cun civil war timi cun chuak lai nain Syria bantuk civil war si lo khin atu Kawl ralkap pawl he an khepmi chuak kho lo ding khin hopo nih kan umnak cio in rak tongh hna ding. Cucut phun cun kan civil war hi tukum chung si lo hmanh ah hmaikum ke ma thla hlan hrim ah hin cu bantuk phun kan um te hna lai. Cuti um khawhnak ding zongah cun timlam cuahmah, training pek cuahmah le kanmah zong cu atu kan timi Chin miphun chung hrim in ke raltu mi minung thong hlei thum tiang CDF he CNA he kan chuah khawh tiang hi training cu kan pe thluahmah ko rih lai. Cun training voi khat pek ruang za lo le herh ahcun ke kawhlo cun munman an ti le retreat zeizei hi ti pawl zong khi kan van nei peng hna lai. Le cuacun capacity building training hi capacity building in ruat u selaw capacity building cu never end. Herh ning in a tam in um lai, tlawm in um lai, tuah thluahmah si ko lai. Le atu zong nizan ti ne kan dih. Atu hi atu thaizing zarh silole zarh nolh han cun training pakhat kan thok ṭhan rih ko lai. Cun kanmah lawng hika lawng headquarter lawng kan tuah mi si lo. Hmun dang hmun dang zong khan rak tuah thluahmah si ko. Kan training instructor tu pawl kha hitihin kan kalter hna le cuticun tuah thluahmah si ko. Si. Kan i lawm, kan i lawm kha midang nih. Eh, putling kha a thu maw? Siahcun uh, Siavan, nangmah nih na siaherhmi kan hal ve. Tampi um lo. Atu i a van chimmi, an halmi, a van kan lehmi chungah khan van chap, hal chap ka duhmi te. Atu ah uh, Kawl hriamtlai cu hlan ah an um bal lo i atu cu Kawl hriamtlai pawl kha an van um cang i khakha uh, lunglawmh awk taktak khi si i mah hi Kawl hriamtlai pawl hi nih hin Naypyidaw le hmunpi kha an van nam te lai ti khan hei ruah cio kha si i mah hna pawl hi teh an ready pah cang maw? Zeitik ah dah an nam te hnga? Makhate kha van chap ka duhmi si, ka van hal chap duhmi. A minung thazaang cun an tam taktak cang. Kanmah sin zongah, Kachin lei zongah, Shan lei zongah, Karenni lei zongah, KNU sin zongah. E atu hi NUG nih biatak tein hriam le nam a van zalh cuahmah. An kut zong zeimaw cin phan. E nan theih mi si ko lai, nan theih tukmi a si ko i atu i chimnak ah khuapi chung i a cawlcangmi ral nih an hmanmi hna an kut an ke pawl a cik thluahmahmi pawl khi anmah pawl lawng te an rak si. Le khi hna pawl khi cu khi zei kan ti lai um, vai deuh urban special task force pawl khi an si le tlawmpal ah khin khi hna pawl khi heh tiah vai training kai cia pawl nih vai khi va tawi om thluahmah ding khin an kal cuahmah. Le cu ruangah cun nizan ti ni i caretaker government Ingsong Asuya zong i pine le taingkip i vai pawl Pu Song Ji Wan Ci an ti i palik pawl an khat mi nak kha khana pawl khamnak ding ca palik kha ṭuanvo an pek mi hna si. Asinain an kham kho hna lai lo. Hi palik rual nih khi khamnak ding khi um lo. Zeruang ti cun anmah palik chung khan khi vai an lung an rual lo. Anmah palik chung lila khan mi bawmtu an um rih. Hi kanmah uh, kanmah lei ṭangmi palik hi tam tak um rih. CDM kan tuah cang lan ti zong kan duh lo. Um ko rih. CDM nan tuah cun vai ngah la lo nan chung thilri kan thei kho la lo tiin kan timi hna palik hi palik sawsawh si lo bawi tiang khin tel kha pawl kha si le ka ruahnak ah cun atu ramdang lei ni dawr ning siseh khatlei khatlei seh an cawlcangh ning kan zoh tikah hriam le nam hi a factory lawlaw in an dirh te lai. Hi hna nih hin le hi atu i Min Aung Hlaing ralkap pawl hi khi an i timhlamh ning hi voi khi si ramdang he kan i tu la hei ti khin an i tim le en ka hram i tuknak ding hi stage in nei lo kan camp hram ah hin ral tuk chuak te la ti tikah ke hram ah ral tuk chuah cun miakpi hman khawh si lo cu vanlawng kahnak hman khawh si lo cu ke hram i chuak mi cu le cucaah cun hi hna pawl nih hin khi an tuah khawh hrim lai ti khin kei cu ka ruah. Mm. Siseh. Ah, Pu Thawng teh nangmah van chap le van hal duh ve mi? Eh kha siam ka lawm vei ah atu tuan deuh i Pu Sui a van chimmi Kale lei le Kankaw lei kha tahchunhnak ah zeimawzat tal khi bawmchan kho si usih law zeitluk in thla bawmhchanh ning cang a lam um tining pawl kha van kan chim kho tuah selaw tam deuh in khakha kha ka van duh ko. Ka duh ning ahcun Kale kan kaw CDF ti khan sin hna le battalion panga cun si. Minung thazaang cu khi ruak um lo. Zatla kan herh. An chuak kho dih. Cucaah cun hiti keimah i pakhat i khua ka ruahnak ahcun a tlawm bik battalion pakhat ah hin um, automatic rifle 50 cio hrawng tal van bawm khun a si. Cucun 79 M79 kan ti la a fak tuk si lo. Khi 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 vaya zun hnih thum tal khi van ti kho hna sala cu cu kan ti khawh hna cun an herh zat khi anmah tein an cawl kho cang hnga le khi ral hriamnam khi an i rinh kho cang hnga tiah ka ruah. Battalion pakhat ah zun song nga cio le a zun kan ti tik pawn a kuan zathum nih khin zulh. Cun vai lennet ci khan bantuk ah kan ruahmi M79 hi battalion pakhat ah zun thum tal ni hna selaw. Cu ahcun khi valley a dihlak ning pi khin okay tamu chak khin hong le kangkawn thilin tiang pungtawng pungia le Chinpi ne karlak maw Laitlang le India karlak pawl vialte cu an control khawh lai. Cu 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 ka ruah ning cu si. I lawm tuk. Siam ma bel ka si ko la. Okay. Pusi keimah nih ka van hal duhmi ka van vei ve lai. Vei ah atu lio hrawng ralkap tete i kahnak tete CDF le ralkap i kahnak tete zoh tikah ralkap pawl hi tampipi thah khawhnak caan le hmunhma hi a tampi ko ti hi an chim lengmang i hi atu ah hin Chinram chung i ralkap a hong i chokvakmi pawl hi va thah dih tiang dirhmun va tuk hetchet tiah va kanmah leikap nih va ṭaih ding ah khin va doh hetchet tiah va kah ding ah khin palen nan neih rih lo bia ma si maw? Zeitin dah si a ra kaimi tete khi an kir lengmang tikah khin kir lo zong in tuah khawh an si ko hnga lo maw cangin ti kha nan thazaang zoh in ka van in hal duh. Cun Lungler sakhan ti bantuk Chinram ah sakhan hme tete ralkap sakhan hme tete a ummi tete khi fimtawl pah a za cang ko lo maw ti kha kan hei ruah le cucu zei bantuk phun in palian nan neih biuha nan neih cu kan thei lo le chim awk a ṭha thlu lai lo nain zei te bantuk tiang vel tal khi kanmah i van theihfian awkah na kan chimh khawh ahcun ka duh ngai ma khakha. Mi tampi nih mah khakha ceihkhan tawnmi si tikah. A pakhatnak i ralkap an hong kai an kir timi hi a si lem lo. E atu i hiti ka hmuh ning ahcun Mindat lei tu khi Pakuku ṭiaṭit le vei i Yakhain ram Paletwa hrawng an chiahmi ṭapmah pawl khi an van kai le cuticun atu khi an kulh pah hna. Cucaah cun kanmah lei zong nih a si kho lo kan ti le Matupi lei hong kaimi kha cu vai an ṭa hmu tiang kha kan va phiuh law le kha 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 57 in hong kaimi khan 23 lawng an tang. Kha 23 kha a thli tein zeitindah an i zukphiak kho. Ka hal hna tikah ruah sur tuk vai minmei a zam tuk le kan i kawl kho lo. Khatlei kam ah drone zong cu kan hei nei lo cu va si. Khatlei kam ah vai minmei lak ahcun khi drone zong zai thlah kho lo. An thlah kho ve lo, kan thlah kho ve lo. Kha khan a kal. Cun atu Tedim, Tonzang, Halkha, Falam, Thantlang hi panga hrawnghrang ah hin ṭazin pakhat lawng hi hlohsiat ṭat in um le cucu vai biuha um, chocho pawl an sinah an minung taktak cu vai 120 hrawng an si le hi ah hin ka ruahnak ah 60 reng lo cu kan phomh cang rua hna ka ti le Inn ah an van i phih ahhin ralkap si loin thongtla pawl le palik pawl kha thongtla pawl kha tlawmpal an ṭhen luklak hna le khakha le palik pawl kha an van phih hna. I cu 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 atu vai Falam in Hakha khin Thlantlang te hon tim le an ra kho lo. An ra kho lo i voikhan lungpi ah khan an i din le vanchiat kan ti hnga maw anmah lungpi minung khi ralkap pakhat an rak nei le an nohso kho le Falam an phan kho. Cucun Halkha tu hi CNF nih an kah lai ti khi an ruah rua ka ti. Biatak tein Halkha tu hi um, Kawlam pali, Sitcawng pali in an cawngh. A pakhatnak cu Zokhua hrawng hna khin sicawng pakhat khi a hlan ahcun Gangaw le Hakha karlak ah khan rak um nain Zunthla ni hra i tinam pawng i an cheih hna khan an hei no soh deuh vak le Zokhua lei ah khin um, 60 70 hrawng khi a chel chan um. Cucun atu Surkhua Sakta Surkhua in uh, khi Matupi lei khi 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 khin vai atu hi cu a hlat cu an kal kho ti lo le Sakta hrawnghrang le vai Cawbuk lei van ti khin pakhat an ṭhu sicawng pakhat. Cucun Thlantlang lei hi vai kha ṭekatu ah khan Hakha ṭekatu ah khan an um le Thlantlang chuak khi an van congh. Cucun Biuha kung nih khin vai hlohsia sicawng pakhat a nei le atu Chuncung lei van kalnak Halkha thar Chohlan sungah khin kei in ṭhu nain mi epeng lei khi Biuha kung ummi nih khin nem va hleh pa tawn. Le cuticun Halkha khan cawk ning si. Le khi hna pawl khi kanmah ralkap le CDF nih tuaitam peng nge khi ti khin um peng tikah khin khi khi si le atu i Kalaymyo le Hongkai i Thlantlang Halkha ing ah kan van i chap la an timi nai i tlangzar hrawnghrang i kan i ṭhuatmi hna kha hna pawl kha kan ṭhuat hna lio zong ah hin khuakam hin siku a hong kho lo. Le cuticun a si le khi van lak awk taktak khi kan i harh ngai. Duhsah te cu kan i ei pah thluahmah. Le a bu bu ngai ngai khi ti van ti awk khi cu a um lo ka hmu. Chin State chung lawlaw se cun Paletwa lei cu kan hei tong kho lo mu. Cun a pahnihnak ah saka hme tete hi van ti ka si. Le atu lio hi um, atu nai kan chim theumi cu ruang cun vanral kan ti lengmang mi le anmah Kawl ralkap i an ṭhen ning sakhan ah hin A a sit, B a sit, C a sit hei ti khin ABC khin na ṭhen ve. A timi cu kha hlan kum 30 kum 40 hrawng hrang i sakhan rak tuah cangmi pawl B pawl hi cu vai kum 20 hrawng C pawl hi cu vai kum 10 hrawng D pawl hi cu uh, yazi tein an van tuah hi ti pawl bantuk pawl khi an si hna le A pawl kahnak ding ah hin cun A pawl sakhan van laknak ding hi si kanmah lei in atu nai bantuk vai ve van i vennak ding kha van i timh lam kha kan hau. Le atu hin khi Paletwa myone chim lo cun adang ship myone hin an sakhan in nam hna si lo ti hin kan nam khawh ko. Asinain anmah lei in reinforce zeitin hla kan kham hna lai timi ah khan kan thlacham rih. Vanral hong sal zeitin hla kan i ti lai timi ah khan kan thlacham deuh rih. Le kha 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 a caan kan hngak. Cu caah cun atu bantuk i PDF kan ti maw biatak te train kan van tuah ve hna i khi a kai ding an van kham hna hin cun hi hna pawl hi cu kai chim chung hna dek maw zarh hnih chung ah hin cun vai Paletwa chim lo adang shim ne hi cu kan tong kho ko hna hnga. Sisi. I ka van peh rih ta lai i vai ah atu ram chung raldohnak kan ti lengmang mi Pirun sit timi hi zeitik hrawnghrang ngaingai khin dah i ot taktak a si lai. Atu zong cu a ot pah kan ti ko nain ramchung raltuknak taktak khi caan sau a rau ti hnga maw tiah na zumh ning pakhat cu khawh in cun a pahnihnak ah atu ralkap acozah nih hin NLD acozah ti bantuk le vei phun hin election hna van tuah ṭhan i ram hi daihnak ding phunphai in ana hna khi hei hluai ṭhan i hi bantuk phun hna khi a kal khomi a si ve maw? Hi bantuk te hi chimceih hi a um pah tikah hi hi nangmah nih na hmuh ning in zei bantuk in dah thil a kal hnga? Ralkap hi ralhrang pawl hi a tei bak i tei i kan va tlaih dih hna tiang dirhmun khi maw an dirhmun hi tikhin an dir ko hnga si lo si le caan lak kar ah thlennak an nei kho hnga maw? Cu thlennak cu va tuah hna seh law mipi lei kap ah i si le vei deuh in NLD lei kap hna ah uknak hi pe ṭhan hna seh law mipi lei nih te kan cohlang kho hna lai maw? Ramchung mipi nih an cohlang kho hna lai maw? Nan dothlennak a tuahmi bu nih te nan cohlang kho hna lai maw ti bantuk kha van pehtonh in van kan chim kho ṭhan law. Si. Nai te zong cu ASEAN pawl nih cun an special envoy cu an van ti tikah dialogue he um taktak lai maw? Zeitindah si lai? Van ti si le kha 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 si hopo nih kan interest cio mi topic cu si le hika zawn zong ah lecture ka pek tawn zong ah hin atu kan buainak hi zeitindah a dih khomi si timi hi scenario pathum hrawng pali hrawng khin ka tuah piak tawn hna. E, pakhat cu atu Min Aung Hlaing te nih tlang lakin hei kal sala zeiti phun hla si khawh timi khi uh, ka chimh tawn hna. E, Min Aung Hlaing te tlang lakin an kal cice ta cun kan electoral system hi an thlen lai le atu i phoihsi vai phunghrampi 2008 ning kan lai le 25 an man in si cang. Adang 25 hi PR an ti la le PR system in an kalpi lai i kan zoh tikah ralkap le USDP le a karlak ah vai pawl caan ṭha ai lakmi hna party pawl hen tuah in vawlei dongh hlan lo tiang ralkap pennak a hmuh khawhnak ding khi an tuah hnga. Cu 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 a hopo nih hmuhmi si tikah khan vai um, si ka kha scenario pakhat cu si. Cun scenario pahnihnak cu ralkap nih kan celh ti lo van ti ah hin atu na chim bantuk NLD maw zei he maw hin dialogue an van tuah khawhmi khi si. Le hi dialogue an tuah hi a duh zong ka duh lo ngaimi ṭih zong ka ṭih ngaimi kawl le kawl hna an kom ṭhan sual in hiti kan ti ahcun tlangcung mi he an luar tuk la cu hiti phun hna an ti sual i give and take an i tuah hi khatali kam ahcun ka thinphang mi cu si. E, asinain NLD nih hin atu 2008 bantuk i ralkap pawl nawl neihnak ding hi cu a zeiti hmanh in an pom kho ve lai lo le cucaah cun phunghram a thar in tuah in ralkap nih nawlneihnak neih khawh lo ding in an tuah ve ko lai timi cu zumhnak cu ka nei bak. Cun a pathumnak ah cun ralkap kha ṭhutdir tuahter sawh i um i a bik in Kawl miphun le tlangcung miphun biatak tein khi um, ralkap kha zeihmanh nawl neihnak neih tik lo tikah cun khi uh, atu nai a hram kan bongh khawh rawh hnu khan cun tlangcung mi le Kawl miphun i ceih in uh, ramthar siam lolo in kal dingmi hi seniru pakhat ti khin ka ti le cu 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 kal ding cun vai khi um, atu hi cu kan kal cuahmah lio cu si le a palinak tu khi ca a si kho lo tuk mi si nain a si kho lo mi zong hi si kho tawn le Taluk hi Kawlram chung i investment a tuahmi hi a lian tuk hringhran le Taluk hna nih hin intervention van tuah riangmang in vai an kan tuah te hnga maw ti tiang hna khi thinphannak hna ka nei. La si kho lo ngai mi khi si cu si. La cu pali cung kal le cu ca cun vai ah atu tiang ah cun Min Aung Hlaing te khuaruahnak ah cun anmah a pakhatnak ka chimmi kaltlang kha an i tim peng ko. Cun a pahnihnak khi mipi nih lehkhang kho bak lo. Hi hna ralkap hin i chawnh ding um lo timi hi an van chim cio mi cu si. Le cu caah cun a kal kho cemmi cu a pathumnak hi ralkap hi hrawk lawlaw i a thar in zeipaoh hi phunghram zong siseh ralkap zong siseh Kawl miphun le tlangcung miphun zong siseh a thar in zeitin hlah kan umṭi khawh la timi khuaruahnak he kan kal te la ti hi cu kei cu ka ruah deuh ning si. Vai vai cu te Cun atu nai na van timi civil war tak na van timi kha. Sorry. Poila poila. Ka ruahnak ah cun anmah an i tinhmi ahcun September a si. Nai ka zum rih lo. Kan kuvik zong ka zoh. An hriamnam neihmi zong ka zoh. Asinain tukum chung hrim ah ai thok lai tiah ka ruah. Kha midang van i Koi keimah van van thak duhmi a van holh ta ṭhan rih ning lo mu. I mipi lei biahalnak mipi lei response te zong hi ka van zoh pah i hika ram chungah hin ral thawhnak tak civil war bantuk taktak va chuak si law CNF hi ram Chin ram pin lei ah khin hernak tiang hna khi nan va kal ve te hnga maw nan va ral nan va tu, tu ve te hnga maw Chin ram ca lawng an man an cawl lai khi pin hna khi khi tiang hna khi ta nan khi pin hna khin te kar nan hlang ve te hnga maw timi kha pakhat si. Cucun atu hi kanmah Vaurawng group i kan au mi hi nangmah na van chim bantuk nan herh cemmi cu hriamnam si ti kha fiang. Rawl zong nan herh ko, thil pawl zong nan herh ko, asinain nan van chim lengmang tikah hin aho zong nan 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 herh cem nan chim tikah hin hriamnam hi a herh cem ko. I Vaurawng nih hin biatak tein hriamnam tlamtling dawh nan neih khawh nakhnga ding ah hin kan theih tawk chuah in kan au ve. Cun a ṭan zong an kan ṭanpi. Mipi zong nan kan bawmh ngaingai i nanmah lei hin teh hi bantuk zawn ah hin cun nanmah lei kam kan lawmhnak bia nan van chimmi ngaingai zong khi official ngaingai khi a um lem lo tu ah hin kanmah sin tu an chim le kan nih khi cu ngai ti cun a karlak minung kan si. I hiti deuh hiti deuh in van cawl cang u law tlamtling deuh hnga. Hi tiang cu nan, nan tuah ve ding hrimhrim si ti bantuk hna khi teh na van kan phut mi hna khi a um maw? Atu ah hin a khua in cucun pumpak in tangka tampipi a van thawhmi zong kan um len cang. Voi hnih voi thum ai nolh len mi zong kan um cang. Asinain voi khat hmanh hiti CDF CDF Khrihfabu thawh bu hrawnghrang ai rin i zaanghlei a cawi lem lomi hi cu mi hi zakhat chungah 70 cu kan si ko rih. Hiti i zaanghlei van cawimi hi zakhat chungah 20 hrawnghrang hrawng kan si rih ti kan hmuh ning si. Hi zawn ah hin na van kan chimh khawhmi ruahnak na van kan cheuh khawhmi na um hnga maw ti kha ka van hal duh. A pakhatnak simi kha van nan let hmasa ning law atu i khi CNF nih Chinland a pin le ah raltuk nan tel la maw? Nan van timi ah khan atu i ral kan do la kan ti tikah hin kan chim lengmang mi ṭheo kanmah CNF lawng si loin ram pumpi in doh kan i timh tikah ram pumpi in cawl kan i timh tikah a herh ning in khi raldo dingah ṭha tein policy kan nei. Cu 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 cucaah cun kanmah lei zong nih kan timi cu a bik in Sagaing Taing thlanglei Magway Taing dihlak hika zawn i cawlcanghnak ah cun kanmah CNF nih kan telpi hna lo cun PDF anmah lawng cun an ral zong chia sual lai tiah. Cucaah cun Chin State ka van ti cu cun atu nai ka van chimmi valley pawl Kale Valley, Kankaw Valley cucun Pungtawng Pungya hong si colh. Pungtawng Pungya in vai Pungtawng Pungya a tlangkam a ummi nan van theih khawhnak ding ahcun atu i Caw hi ti bantuk Minkin Zimmapi hi ti bantuk in mawl i tlanghram pawl a hong ummi khi tiang khin a van um le a chung lei tiang khin cuticun training zong kan i pe cuahmah. Cuticun duhsah te khin kan van build up thluahmah le cucaah cun herh ning khin khi kanmah kan Chin lenlawng vai liberated van tuah khan kan him kho lo. Cucaah cun a dihlak ning pi lawlaw khan vai khi hi ralhrang a dihlak lawng in a ci kan hmih hna lawnglawng ah kan Chin leng kha a hung him kho dingmi kha si. La cu cun kan i tel lai. Herh ning kan i bawm lai, kan kal lai. Cun atu nai ah Vaurawng zunthil nan ve mi kong han pehtlai in se atu nai zong nan van chim la hriamnam lawng nan kan ti ti kha se le eledin zong tiah atu hi er ahcun ral kan tho lai caah kan pawre zong in ral kan tu la kan ti bak ko. E Cun hmasa deuh va ka van chimmi tutan hi a dihnak si cang seh kan ti lengmang mi hi ralthaw hi independent kan hmuh ka nihin ding ai thok le hi ram chungah tutan hi cu ralthaw i lim cang seh. Kan hei duhnak cu tutan ahhin ralcam simi ralkap nawlneihnak ralkap uknak hrawk dih sehla kanmah kan duhmi taktak in i hruai khawhnak dingin chuak lang kal sih. Tutan hi ral dih vai kan thawh dihnak siseh kan ti lengmang mi cu cucu kan van chim duhmi te cu si. La cu bantuk kan tuah la kan ti cun kan thazaang um ek in Kan thawh hau. Cucu kan tuah khawh lawnglawng cun ram kan ser ram kan ser dingmi khi a hung a hung kal dingmi khi si. Le kan hei chim lengmang mi tutan ah zaanghlei caw in thil kan ti khawh a si si ahcun Khi hi a pin lei khi cu ram sernak cang lai. Khi tangka zong a pam tuk ral ruang i dih hi. Hriamnam ruang i phaisa dih zong hi a pam tuk. Ṭhanchonak ram ṭhanchonak miphun ṭhanchonak ah hman lo i a hi a hriamnam i tangka kan hmanmi zong a pam tuk. Cucaah cun tutan hi zaanghlei van cawi si law bia kan duhmi hna cu ral thawi dih bak seh. Cuk khawh cun kan phaisa kan neihchiah kan miphun ṭhanchonak kan ram ṭhanchonak ah kan van hman khawh hna hnga. Le cu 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 biatak tein vai khi van chim khi bia cah kan van duhmi hna cu si. Le tutan ah hin cun hriam le nam kan ti maw? Hi hi thawhbur phaisa chuai dih sala hi pin in cun ram sernak taktak miphun sernak tak ah kan chawva kan neih che kal cang selaw kan kalter khawh hnga. Kal cang selaw ti zong kha kan duh fawn ti kha tlawmpal van chim ka duh kai lawm. Van nolh ta ka van duh rih i atu na van chim i a van fiang ngai ko na khan atu ah kan miphun chungah atu bantuk kan thil kan tong cang ko i hi hlei hi hlei hi a biapi mi um lo a donghnak zong siseh na van ti cucun a biapi taktak kan kan i bungh cek ding kan i thap cek cek ding si na van chim kanmah le kap zong cun kan chim kan i chim siak ve nanmah le kap zong nan i chim siak ve na van langhter mi a fang fiang ko nain mipi zeimawzat hi atu kanmah nih kan kan tah ve ning ah hin hriamnam ca zong ah minung tampi nih dollar thong thong in an chuah i meithal ca zong an thawh vanral vennak an thawh CDF ca zong an thawh CDM ca zong an thawh Khrihfabu nih emergency fund ca zong an thawh ṭhiamṭhiam an thawh viar cucun atu COVID ralvennak ca oxygen ca zong an thawh i zaanghlei cawi an cawi ko i asinain zakhat chungah 70 hrawnghrang cu atu ah hin ai theihter lo bantuk a ummi hi kan um ko rih. I hi bantuk i hi bantuk minung bantuk i van van chuah langhter khawh nak hnga dingah hin zei bantuk strategy dah kan van hman ti hnga? Ana taktak van i hman awk le ṭha ṭung lo i din dah kan i ti hnga ti hi ruahnak na van kan cheu kho hnga ma ti te kha ka van in ka van hal duhmi cu si. Nangmah ruahnak cheuhnak te kha nang hi khi bantuk le hin ruahnak kan cheu tawntu na si. Si an kai ṭi zong kan rak si. Na ruahnak hi practical in kan hman khawh lengmang mi si tikah khan ka van bochan pah ngai le ka van hal ka van hal mi si. Si. Minung cu ai pehtlai mi viar kan si hna le. Ramleng lei nih kan i bochan hna. Chawva nan nei. Thil nan tuah khawh. Asinain atu cu kan dirhmun cu do or die dirhmun ah kan dir. Cucaah cun ramleng lei nan cawl lo cun ramchung lei kan cawlter ko hna lai. Khat lei kam ka van chim duhmi cu minung kan i pehtlai dih. Biatak tein kan cawl lai tikah kan ṭhut ko ah khan cun ṭhu thiam loin kan cawl hau ko lai. Ka duhnak nan van thei kho dek maw? A fiang ngai. Kei cu kai fiang ko nan ai fiang lo mi. Khatiang lawng kan siseh, khatiang lawng kan siseh. Aza aza. Keimah pakhat te. Na a tuan deuh i siabawi a van halmi a van lehmi a number pakhatnak kha. Atu kan CNA zong siseh, CDF zong siseh, tuan deuh ah an rak chimmi Federal Army timi kha rak chim lengmang si i Naypyidaw le hi ralhrang pawl an um hmun a lianhnak hmun pawl Kawl lei in PDF pawl nih an cawlcanghnak ah hin kannih tlangcung hriamtlai pawl CNA pawl hi i tel ve in Federal Army timi ah hin uh, um khawh a si ve lai maw timi te kha mah kha uh, zapi zong nih theih kan duh cio lai dah ti ka zumh. Mah kha te kha na kan leh khawh ahcun ṭha ngai hnga. Si, uh, Federal Army timi hi atu ah dirh in tuah khi si lo. Vei ah hi ralhrang kan doh khawh hna hin ralkap hi kan ti hnga maw security sector reform kan ti le khakha tuah ah khi kan ti tikah hin aw kan ṭih cemmi cu vei ralkap atu bantuk an lungputmi ralkap an nun ti lo nak hnga ding ralkap thar siam khi si. Le khi bantuk siamnak ding ah khin bantuk siamnak ding ah vai federal army cu kan herhmi cu si. Le nihin ni ah anmah NUG lei i an hruaitu pawl zong an kan timi cu hi ralhrang pawl an khep tiang va laknak ding ah hin PDF kan ser ve la. PDF hi rawn i a ṭhuatu ding si hna selaw cun hi hna pawl kan tei khawh tik hna zong i security sector reform federal army timi kan ti tik zong ah hin hi kan PDF nih hin khi kusapiu seh IO seh ti khi an lungchung ruahnak cu si. Atu um cuahmah mi Min Aung Hlaing le a minung pawl hi cu an chuak ṭaw cikcek lo ahhin cun a ngah bak lo. Thluak ṭawl maw fawi deuh hnga maw umter lo lolo hlah a fawi deuh hnga tiah khin umter lo lolo ah hina pawl an thluak zong ṭawl khawh ding an sala lo a ti khin an ruahmi khi si ko cu. Le zeiruang te cun an bawi le pawl an cu sipuai interest pawl khi pawl vialte atu i Min Aung Hlaing ralkap ralhrang pawl i an i institution an i vei ning hi ralbawi ṭuannak ding ah a nuam taktak mi khi si. Neihchiah lei ah siseh, zei lei ah siseh, business lei siseh, a ti ti awk an ṭha lo. Cu ruang cun vawleicung minthang cemmi Harvard University chuakmi millionaire maw an tam deuh hnga DSA sianginn nih a chuakmi millionaire hlan tam deuh hnga ti tiang in capo nin ti le percentage in tuak ahcun DSA in chuakmi millionaire an tam deuh la ti si ko. Khap pawl bantuk institution pawl vialte ka hrawh piak dih. O khakha security sector reform kan van timi hmailei kan van kalter te dingmi cu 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 khat lei kam in a fawinak federal army kan rak ti lengmang hi a rak si ko. Khan na ṭhut lio ah mucaka zawn te ahcun atu PDF pawl hi an va tam tuk te lai va si kaw Kawl ngian cu ti lengmang khal kan si fawn. Tikah khi ralhrang pawl khi an ci khi va hmih cikcek hnu ah an thinlung kha i thleng zau in kannih tlangcung mi caah khan kan covo kha a hnu deuh ah kan ceih te lai ti bantuk thlan bantuk ah khan kan kirpi sual hna selaw mah cu tikah cun zeitindah kan si te hnga mah kha kha teh nan phang maw timi te kha Kan phang riamal le atu tein kan thok cang. Hi hna pawl he rian kan ṭuan ṭi lai, hi hna pawl he kan dir ṭi lai kan ti tikah hin biahren-nak lo cun ngah bak lo. Le cu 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 biahren-nak zong cu charter an ti le van tuah cuahmah cu si. Cucun atu ah kan pu Dr. Lian Hmung Sakhong te pawl ani hna cu Federal Wanci kha van si colh le cu bantuk chuah tikah hman ding colh dingmi tiang khin tawlrel cuahmah cu si ko hi. Na kan i lawm. Kha Putling Putling a ṭhu lo ma si a van chuak ta ma si. Hal ding ṭha ṭha ani pasui sin ah hin hal ding ṭha ṭha he tampi a um. E kan hal khawh lo mi ahcun kanmah kan sung mipi zong kan sung lai e. Comment zong kha van rel deuh u law. Ani cu kan theih duhmi kan halmi paoh kha a neitu si. A theitu si. Le Hal awk kan theih lo zong ah ti Pu Mawi. Amah nih khan chim ding tampi a kan neih ko la. Si. Makha van ṭhua ṭhan te ko seh. Minute pahra te lawng kha a chim le mu. Sia halok kha van van tam liangluang ko nain direct ki kan herh deuh mi tete kha kan van focus deuh pah ruang zong kan si. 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 General a general tuk mi pawl hi zapi cu atu ah hin kan nih Vaurong nih kan aupi mi Vaurong nih kan kalpi mi ah hin hi a general tuk mi pawl media zaran nih an kalpi mi theih nuam theih i nuam mi ngaih i nuam mi sawsawh kha kan kan aupi lo kan i cu kan bia ka khat a chim ah practical ah thil pakhat a chuak colh mi bia hi chim kan i tim le cu ti a kalmi kan si kan i cu mi angki zal a pur bak mi kan si cun mi thingkuang tone tiang a kau bak mi kan si cun mi bank account an saving account tiang a va bih mi kan si ya a herh bak ruangah khan cuti i tlang au mi kan si i tlang au timi cu a herhmi bak au mi kan si au sawsawh mi kan si lo source pakhat sinin au awk um mi kha a au mi vaurong tlang au phu kan si media kan si lo kan i cu mi nih tampi hong kan view hna seh ti a kawl mi popularity a kawl mi kan si lo view thongkhat thonghra neih nakin minung pakhat nih dollar zakhat a chuah kan duh deuh cucu kan i cu kan au hnawh chan si le cucu kalmi kan si i atu ah hi tiang tlang kan aunak ah tu tiang ah hin dollar zong tampi a chuak cang tuzan ni zong kan ruah lo leng in New Zealand lei in minung pakhat in dollar thong hra hna a van chuah ti kan theih kan lawm taktak cun kan na beisei lengpi in van ralvennak zun khat tal cu kan van chuahpi hrim lai ti zong kha an kan promise tikah khan vei kan i lawm taktak. Le kha bantuk kha kan i Vaurawng tlang au phu nih hin kan dir hnawhchan le kan au hnawhchan zong si. Popularity a kawlmi kan si lo. Bianuam ngaih nuam sawsawh a chimmi kan si lo. View tampi a kawlmi kan si lo kan nih cu. View tampi neih nakin dollar tlawmpal a za maw a thong maw a chuah kha kan cu kan duh deuhmi si. Cucaah cun kha bantuk lei ah khan kan cu thazaang a chuah deuhmi kan si caah khan hi hi zawn te hi kan van focus deuh ti zong kha a zohtu, a theitu, a ngaitu, a chimtu, a reltu, comment a petu tiang zong nih khan rak kan theihpi u law. Media kan si lo kan vaurawng media kan si lo tlang au kan si ti zong kha ka lak van chim than ka van duh i ika Dr. Sui Khar hi hi bantuk le hin ani cu ruahnak tampi a neimi si i keimah pumpak hi amai siang kai ṭimi kan si i siang kan kai lio ah hin pakhat te van chim ning lo ani hi mi capo a si mi nuam a si hoi ka bo hin joker tina kan ti ton jok cun ai tel kho zei poh khan ai hmang kho ai tel kho i si i asinain a chimmi ani cu a tak in a tling dih a chimmi hi capo i bantuk a chimmi zong hi a taktak a tling tawn an rak ti i voikhat Malaysia kan um lio ah refugee timi Malaysia hin voikhat hmanh kan rak thei bal lo i amah a rak ra i refugee kongkau kha Rohingya Muslim pawl ca i an rak tuahmi te kha kan rak capo bantuk kan rak chimh. Cu ahcun a rak chimmi cu ah refugee kongkau hi ah ruah a phu Malaysia nan refugee hna sok khawh si men ve men ko lai dah kaw kan van i zuam hnik lai a rak ti i zapi nih cun cu bang hna cu a si kho lomi rumro an rak ti i kei nih cun hi Dr. Sui Khar nih hin bia sawsawh a chim bal lo capo a chimmi zong hi a tak in ani cu a cang tawn le zoh te hmanh u bia a chim rawhmi cu a tak in a tling tawn zoh te zoh te u ka rak ti hna ka philh lo mah kha le a rau lo kum khat a rau lo Malaysian refugee kan van sok kho i kanmah cio zong hi kan rak phan cio i ram ṭha ṭha ah Malaysia in tampi kan i check khawh viarnak hi credit pek awk hi ti ahcun atu i CHRO kan pa le kan u le hna atu Dr. Sui Khar anmah nupa mu hi hna hi cu kan miphun kan ram ca hin cun hi a hna taktak a kan pemhpiaktu Pathian thluachuah don khawh kan don khawh nak hnga ding i Pathian a van hman ve mi hmanrua khi an rak si hrimhrim ko ti hi keimah pumpak nih cun tette ka khan khawhmi hrimhrim zong khi a si. Amah zong hi a ruahnak tampi a kan cheu khomi si. Biahal zia kan thiam lo ruangah hin tampi hi kan sung men lai. Cucaah cun atu lio kan dothlennak kongkau siseh, cucun mipi zapi kan ṭanrual khawhnak hnga ding zong siseh, tampi a kan chimh a kan ruah khawh dingmi hi a biapi ngaingai. Atu keimah pumpak nih van chap chih ka duh rih ko mi cu tuan deuh a chimmi kan lungfah a hau timi kha Pu Lian Uk zong nih a chimmi nai i Pu Lian Uk upat peknak kanmah Khrihfabu nih CBMC Khrihfabu nih Washington DC area la Chinmi hna nih kan tuahmi ah khan chim zong kan chim. Pu Lian Uk nih rak chimmi cu kan lung a fah lo ahcun ramca miphun caan i pek khawh si lo rak ti lungfah a hau a ti. Atu da Pu Sui zong nih a van chimmi ah khan kan lung hi a fak tawk cang ti. Kan lungfahnak hi a ne a phan cang. Donghnak a phan cang ko i hi hi ruang ah hin teinak kan hmuh cang ko lai ti zong kha a van chimmi hi kan ah khan kei ka van hmuh ning ka si. Asinain kanmah zong lungfahnak bak varong zun thil cu kan lungfahnak bak khi aupi mi kan si i a lung a fak sisai lomi kan tam tuk rih tu ah hin a ka lo a mitthli men nih a luanter men ko lai ka lung a fak ti so men ko lai asinain a lung a fak taktak lomi an tam tuk rih. Zakhat chungah 25% hrawnghrang lawng hi a lung a fak taktak mi an si i kan ram kan miphun nih hi tluk i a tem a tuarmi cungcang ah a lung a fak taktak lomi kan tam tuk rih ti hi kei cu ka hmuh ning si i hi zawn te hin ruahnak van kan cheu ta seh ti ka van duh. Biahalnak si lo ruahnak cheuh ka van dingah ka van sawm. Uh, vei ah Pathian nih hin vei timing an kan siampiak cio miphun pakhat cio hi. E CNF kan rak thok ka te hin khi cheukhat upa pawl nih hin ram sifak tuk miphun sifak tuk kan si kan sifak tuk zeitindah ral hna cu kan va thawh khawh lai kha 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 an rak chim pengmi rak si. I thluachuah hi chelchel cun muichia pi kan hong ton in ti le blessing in blessing in disguise ti si le mirang holh cun. Ruah lo pi khin atu nai a van chimmi pawl vialte Dr. Bawi na van chimmi pawl vialte kha refugee hna khan atu bantuk hin ramrum ramṭha kan van phan ko hna le ka ti tawnmi hna cu kan Chin state cu a sifak lai nain kan Chin miphun hi kan sifak ti lo hi teh. Pathian nih hei tluang cu hi i atu hi bantukin kan um cuahmah lio ah Pathian nih thluang kan chuah mi hi khuaruat hna usih Kan biakmi kan Pathian hrawhhralh in kalpi in kan timhmi cung zong ah hin khua biatak tein ruat hna usih. Cun atu bantukin ramrum ramṭhawng kan phanh khawhmi zong hi a zei khi hlah an kan ti duhmi si hnga ti zong hi ruat hna usih timi khi biaknak lei in van chim ka duh. Cucun khi kan i fiang ngai lai. Cun a pahnihnak ah cun ka timi hna cu kanmah tlangcung hramlai bu sinah nihin ni ah thil a chuak cuahmah mi hi a cheukhat nih mipi an pam tuk an zei tuk hei ti pawl kha bia an chim le nihin ni ralai tu mi hi mi hlan si ralhrang le mipi an si ralhrang le mipi an i tuknak cuahmah lio hin khoika hlak kan nih kan dir lai a karlak a dir nga lo ralhrang sin ma kan ti lai mipi sinah cucu fiang tein i thlek hna sih a karlak a dir nga lo nihin zongah ramṭha ramrum ah ummi hna kan Chin miphun zong nihin ral lio ah hin a karlak a dir nga lo ralhrang re maw na ṭanh lai maw miphun ca rianṭuan na ṭanh lai cu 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 bantuk i kan dir lo a si si ahcun Pathian nih thluang kan chuahmi hmanh an kan lakpiak ṭhan lai. Bible ca ṭha tein rel law Pathian nih thluachuahmi a lakpiak ṭhanmi hna an um ko. A fialmi hna an tuah lo ah a lakmi hna tampi nung ko. Khakha biatak tein van fiang law ti kha ka duh. Kan miphun ca, kan ram ca, kan biakmi ca, nihin ni ah ral thawh cuahmah mi ah hin vawlei thil lawng si lo hi biaknak lei thil tiang si hi. Ce, cu tiang ka van chim lai. I amah Dr. Sui Khar nih kan Pu Sui nih a siaherhmi amah duh tawk in caan van hmang ta seh law cucun dongh lei ah kan kal lai. Si, uh, bia chim ka duhmi pawl kha nan biahalnak ah khan a van i tel dih cah khan uh, tampi biachim ding zong ka nei ti lo. I atu nai i kan van chim ṭheo khan pakhatnak ah cun tutan atu bantuk caan ṭha hi kum 70 renglo a simi ah um ti um balmi si lo caah hi caan ṭha hi kanmah Chin miphun zong nih i lak thiam in kalpi kan timhmi si. Cucaah cun hmasa deuh zong ka van chimmi herh ahcun kan paw zong kan i rel lai i chuak lakin hi dothlennak hi hi ralthawhnak hi teinak kan hmuh ding tiang ahcun pore in kan kal lai timi kha van chim kan duh hna. Cun a pathumnak ahcun khi thil khi a kenkip in kan zoh i nihin ni ahhin cun mipi dothlennak cu mipi dothlennak ah thlen hauh tikah nihin hi mipi dothlennak kan dothlennak hi mipi dothlennak kan kal khawhnak ding lam zong hi a si a caan zong si opportunity zong si I cuticun ramleng lei chim hlah ramchung lei minung zong hi biatak tein an cawlcang. Cucaah cun ramleng lei hi cu hinak hin ramchung lei i ummi an neih lo chun in an cawlcangmi pawl an si caah hin cu zong cu van i zoh chun u law ramleng lei zong nih biatak tein van cawl hnik u. Mipi dothlennak ah kan kalpi cang hi. Cun atu tan hi a donghnak si ko lai. Tutan i kan tei lo ahcun atu ka van chimmi hlan deuh ah ka van chimmi Min Aung Hlaing nih a kalpi ahcun a duhmi tlanglak i kalpi khawh ding a si si ahcun vawlei dongh tiang ralkap uknak in kan uk lai. Democracy si fawn lai. Election cu tu peng fawn lai. Ralkap le ralkap a bawmtu hna nih an tei peng fawn lai. Cucu kal cu an i timhmi si. Cucaah cun atu tan ah kan tei lo ahhin cun future kan timi hmailei timi khi a um ti lo. Cucun tutan ahhin cun kan thazaang um in kan chuah hna sih. E khatal kama kan mah Chin miphun lawng maw si hlah. Kan van chim cang kha. Tutan hi dakaw a Kawl miphun ral tho bal lo mi zong cu ral tho a voi khatnak si cu. AJ lio ah sangakchia pawl rak tho na sangakchia nih khan mipi an ai aw kho taktak lo. Nihin ni cu mipi ai aw mi taktak hna nih ral an thawh lio si hi. A pathumnak ah hi ralkap hi ralhrang pawl hi nihin ni caan hi khi vawlei cung i new global order hong chuak thluahmah mi bak pah in an kal tikah vawlei pi zong nih an kan dirpi hi. Cu kal lio ah kanmah nih caan ṭha kan lak ve lo si kho bak lo. Cucaah cun atu lio nak caan ṭha hi caan ṭha kan nei ti lo. Atu lio caan ahcun a herh ahcun kan paw zong kan i reh lai. A um ek in kan cawl lai. Cuticun kan tilawng ah hin kan future kan hmai a ra lai dingmi kan caan hi kan future taktak a um lai. Kan Chin mipi hi kan him lai. Kan Chin miphun hi kan ser khawh lai. Kan Chin ram hi kan Chin len hi mi hna nih hngar ding tiangin kan ser khawh lai. Cucaah cun khi a donghnak ka chim duhmi cu kha nihin ni thil um cuahmah mi politics hi nangmah nih interest na neih lo zongah amah nih interest an nei hi. Cucaah cun kan dihlak in i tel cio hna sih. Kan dihlak in kan zaanghlei cawi hna sih. Cuti kan tuah cun teinak timi cu kanmah ta bak midang ta si kho lo kanmah ta si ko ti kha chim buin ka bia ka donghter kai lawm.